Nizor zibonolla zoruri lage de héen ekkán bicí dhoóñr mosola. Nofúniyóre honókte nozaiba, hámaka fúni zaiba. Incálla faida óibo. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar ustad ekram ókkol ekkán, añárar fokóttu ekkán córo mikká gorí ekkán sual gorá zaiye. Toi añáttu bóin uggwá asé Zamtuli. Toi bóin ibáre ze añár bóin ze e hotá hoi félai bóli gorí. Toi tor bóin dólloi añár bái sára zodi matot dólle tor tin talak kengori bóli ze. Toi arekkán óilde dui sair lombor mazé añár bái sára zodi tui matot dóille añár bái sára zodi tui honikka zodot gele hé tor tin talak kengori ze. Toi e hotá gán sual gán ze onotara takka gorí buzibálla cesta gorí ze. Mane ze hotá gán ki gorí buza zaiye óile ze kafi cukriya buzi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yar mazé añár uggwá azize ekkán sual gorí aiccé de, dahá zar sual óiye de uggwá maincé nizor bibire, saiyelor bóinore, cóuhare hoiyé de, tui zodi añár izin sára fálana loi matos dóile tin talak, añár izin sára fálana zagat matos dóile tin talak, muallok goríyare talak diyé. Ehón zainto sádde talak foribó náki noforibó, hoin loile noforibó, zanibálla sar. E sualor muktasar juwab óibo de, ze cizor uore talak muallok goijjé, ciz yián zodi faa giyé dóile, ham yián gorí félaiyé dóile, zeto talak muallok goijjé, eto talak fori zaibói goi. Yáni mela fua íbaye cóuharar izin sára zalloi nomatibálla hoiyé, talloi maitté dóile tin talak fori zaibói goi. Mela fua íbaye cóuharar izin sára ziyán mazé nozaibálla hoiyé, yían mazé giyé dóile tin talak fori zaibói goi. Tin talak fori giyé dóile ítarar neka yián báñgi giyé goi, taráttu alok ói zagói foribó. Tará milibólla bóli honó ekkán rasta nái, ítara ar córan miyabibi notáibo. Tará zodi miyabibi háisiyot zindigi guzare dóile, ítarar zindigi guzara yián najaiz zindigi óibo. Ítara zedún tatallukat goré, ín beggún zenar bútore cúmar gorá zaibo. Acá gorí modde hotá gán waz óiye. E mosola yián nosse kot'i zoriya sabet. Yiánor mazé honókiyar tawil, honókiyar híla wagaira ham nodibo. Zodi corot fa no za dói gile, surot ibár mazé e muckil yiánottú neelibar rasta óiye de, cóuharottú izin di féla foribó, alal etlak mutlakon izin di féla foribó, matibálla, yáni zalloi nomatibálla hoiyáre muallok goijjé yá, ítar izin sára, ítattu izin di féla foribó, ziyán mazé nozaibálla hoiyáre muallok goijjé, ítar izin sára, yían mazé zaibálla tattú izin di féla foribó. Te zodi corot fa zaibar age izin di félai dóile, e surotor mazé talak wake noóibo diriya. Acá gorí modde hotá gán waz óiye. Wa ma alaina illal balag. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.